Khoroksa umor kasugwi siklino romphreimani yagulo kharjak tongmani Nirmal Das mungwi khoroksa borok. Paithago huijak koktwmani bisingtwi kwrak salo bono arrest khlaikha Teliamura thanani police. Aboni yagulo dorbar nogo tisakha police. Lai thangnai sal kisa swk swkang Teliamura thanani bisingo khopjak Koridong amchaini tongnai Nirmal Das mungwi khoroksa borokni phaising umor kasugwi siklino romphreimani koksilsamung kasui phaimani. Phiyaba kwdwkma sal romwi kharjak tongmani paithago leri hwnphano Nirmal Das no naitugwi tikhlaikha Teliamura thanani police. Patimungno twiwi Teliamura thanani OC koktwmani bisingtwi sawi khwnarwkha. Lai thangnai February talo khoroksa umor kasugwi siklino romphreimani patimungno rwgwi siklini nokni bororok Nirmal Das ni mungwi FIR khlaimani. Kwrak salo huijak koktwmani bisingtwi saimanmani Teliamura phaising phai tongo patimungo kwrwngjak tongnai Nirmal Das hinwi. Abai patimungni koktwma mankheno Nirmal Das no arrest khlainani bagwi nasingjak Teliamura thanani police. Paithago Nirmal Das no nukha hwnkheno arrest khlaikha Teliamura thanani police. গত 4 ফেব্রুয়ারি তেলিয়ামুড়া থানাতে একটি মামলা হয়, যার নাম্বার 2025 টিএলএম 008 এবং সেকশন ছিল 137 clause 2 of BNS 2023 and 8 of POCSO. তো দীর্ঘদিন ধরেই আসামি পলাতক ছিল। আজকে সকালে আমরা বিশ্বস্ত সূত্রে জানতে পারি সে তেলিয়ামুড়ার দিকে আসছে। তো আমরা যথারীতি উৎ পেতে ওকে আমরা গ্রেপ্তার করি। ওর নাম হচ্ছে নির্মল দাস, বয়স 38 বছর, পিতা লেট মনীন্দ্র দাস, করিলং, গনিয়ারবিল। এবং আজকে আমরা তাকে কোর্টে সোপর্দ করব। Aboni yagulono patimungo kwrwngjak Nirmal Das no dorbar nogo tisakha police. Abai kheno patimungo kwrwngjak Nirmal Das no romjakmani yagulo dorbar nogo tisamani nugwi umor kasugwi siklini nokni bororokni bisingo nukjakha khakchangmung. Teliamurani simi Hirmani kokthum, Chini Khorang.